To je barička. Brácha, seš v pohode? Počkej, utočíme aspoň mu hlavu. Brácho, v pohode seš? Daj vodu. Chceš vodu? Brácho, Barič. já bych mu aspoň otočil hlavu, krk. Aby, kdyby si vyzvracel. Kdyby, ne, z druhé strany. Takhle můžu spadnout, Ne, takhle spadne kámo, vyžme. Ber mi. Ale... Barič, otvor vodu. Haló, tu je Ríško. Voda. Zázrak. Voda, zázrak. Hej, otvor ústa. Otvor ústa, aha, voda. Žiješ. Voda, život. Neměl jsem z vody víc, ale mu dáš na pedy. Ale aspoň se utoč na zádech, aby se nevyzvracel. Pojď, utoč na zádech. Počkej. Točím ho na zádech. Aha, ty žiješ, aha, veď ty si nesmrteľný. Daj pokoj. Hýbaj. Otoč sa aspoň. Daj pokoj. Otoč sa. Nevládem. Aby ses nepoblil, brácho, víš co? Já nevládem. Paráda. A vládzeš. Jo, zostaň takhle, aby ses nepoblil. Čau. Jo, zostaň takhle. Preglídneš kus vody. Možno ti to urobí lepšie. Naozaj. To není vodka, neboj se, ale... Si pripravený preglídnuť vodu? Otvor ústa. Počkaj, hej. Ne, Daj, trošku vody. Aha, a budeš fit. Daj si vodu. Daj pokoj. Počkaj. Daj pokoj. Spí. Veď v kľude. Daj pokoj. V kľude. Ako chceš byť takto na kraji? Aha. Otvoríš ústa? Daj si. Otvor ústa. Trošku vody. Len kus. Napísa. Otvor ústa. Otvor ústa. Kus vody. Len preglídneš kus vody a bude ti lepšie. Naozaj. Milan. Naozaj. Daj si kus vody. Znovu, ne? Nie. Daj vody kus. Aha. Naozaj. Kus vody. No, vidíš? Máme znovu, ne? Nie, nemáš ísť nikam. Otvor ústa. Daj vody. Otvor ústa. A preglgni. Preglgni. Voda. Nie vodka, no. Čo, ako, urobilo ti to lepšie? Zahrialo ťa to kus? No, paráda. Máme znovu, ne? Kde domu? Veď tu si býval. To tu bývam, ale ide znovu, ne? Čo? A kde domu? Veď, No ide kľudne. znovu robiť, ne? Nikam nemusíš robiť dneska určite nie. No a čo som tu prišiel?